Allah subhanahu wa ta'ala sonçama jaratılıştın içinde bizde adam balası jarattı. Biz de cumada aittik koy. Adam atalık uruk çıkan kezde onun içinde janında köp degen uruk çıkadı eken. Sonun içinde tañdalınğan adamlar gana ömürge keledi deydi. Kaz alemdegi jumur bastı pendenin barşası tañdalınğan adamlar solar. Mıñnan jüyrükte soların bäri. Yani sol adam balasının jalpı ömürge kelgendegi maksatımız neydi ol? Mınau jırauларда ата-бабаларыбыздын сол өлең шумактарын Майлы Қожа атамыздын мынау нелерин карасаңыздар, жеткизген өлеңдеринде көпчүлүгү сол айтады. Адам боп өмүргө келдиң, адам боп кетүүдү тилеймин дейди ул кишилер айтады. Өмүргө адам боп келет экенбиз бәрибиз. Шыр етип өмүргө келдик. Адам боп кететин адамдар аз дейди бирок. Сол үчүн бизге шариғат керек болган экен. Yani adam bop ketu ömürde kıyın eken. Biz adam bop jüremiz, adam bop ketemiz. Kaşan cevabı, kaşan biz Allah'ın kağidatlarımen jürgen kezde. Kaz köşede kölükpen jürüp geldik ko. Kölükün özünün nesi var, erejesi var. Men özüm bilem degen aŋgime jok ol jerde. Kızıl janıp turma, bağdar şamda toktau kerek. Kağida solay. Jasıl jandı mı? Жүрү керек. Эн токтоп турга болмайт ал жерде. Жүрү керек сен. Каз бирге кедерги боласың каз. Сол сыякта өмүрдүн кагыйдасы бул шаригат дейди. Сол шаригат менен жүргөн адам аман эсен ана көлүктөгү меңзеген жерине жетип барып жатыр го аман эсен үйүнө. Э, мына жактан мына жака көлүк менен эреже кагыйданын баарын сактагандыктан ана жылдамдыкка асырмай себебин жасагандыктан аман эсен үйүнө кирип барат кай каласа. Дал сол секилде өмүргө келдик, өмүрдүн эрежеси бар. Sonu şariğat deydi. Kim son ereceğe bağınadı, kim son ereceğini ustanadı, ol adam aman esen, jana aytılgandı adam bu, adamdık misiyasını orındağın bul, en mağız, Kudaydın alında. Solay öte deken o inşallah. Allah nasip etsin de barışamızda. Sonu şariğat deyip aytadı. Birilerinin aytkandı bir kıyın nersi, hiç nersi yok bu zede. Bir murnumuz kanaydında bir, sonunda bir beynimiz ağırıp, Kulsuk kılatında onday kulsuk yok. İslam dini öte jeñil din bawırlar. İslam dini kuanışı bolsun, kaygısı bolsun, bärin koyup bergen kagidattarın bäri jeñil go. Belkim Müslüman adamların tire kezinde de koğamga paydası tiyetin adamdı Müslüman deydi. Sol Müslümanların ömürden ötüp ketken, anau jerlengen marhum denileri de tire adamlarga ziyan bermeydi eken. Неге? Өткен адам қайтыс болған кезде не істейді? Жерлейді ғой апарып. Жерлейді. Иә? Апарып ақ кебінге орап көм тастайды. Сол өлім сәтінде бір қария кісі баласына айтқан екен, "Балам айналайын. Енді білмеймін ғой, мынау уақыт сағатым жақындап келе жатқан секілді. Мен саған бір екі өсиет хат қалдырамын. Біреуін мен қайтыс болған сәтте оқисың. Саған өсиет айтамын. Екіншісін, жаназамды шығарып, барып бейітке қойып, жерлеп үйге келгеннен кейін екінші хатты оқы деген ғой. Жарайды әке деп, сөйтіп әкесінің өсиетін орындайын деп әкесі қайтыс болады. Қайтыс бола салысымен сол бірінші хатты оқиды. Әкесі айтты ғой солай. Ашып қараса әкесі былай жазып қойды. Балам, анау гардеробты ашсаң, мен жақсы көретін соның ішінде пиджагым бар. Анау жақсы көретін көйлегім бар. Сол жақсы өмір киіп жүрген сол киімдерімді кигізіп, ана кебінің ішінен кигізіп жібер. Имаммен қалай келіссең, олай келіс. Балам өсиетті орында деп шегелеп айтқан екен де хатта. Енді әкесі өсиет қып тұр. Сомен баласы жетіп отырып молдекенге келеді алдына. Емеке, бәрін түсінем. Бірақ әкем марқұм болсын деп хатта жазып қойып қараңыз. Ана кебінің ішінен нені кигізейікші әкемді. Жақсы көретін өзінің жидесі бар. Ана жақсы көретін өзінің киімдерін кигізіп, сыртынан кебінді орап, абыр көмейік. Бірақ қалай айтса да, имам көнбейді. Е, бауырым, ренжіме. Әкең қандай өсиет айтқан болса да, шариғат талаптарына сай келмесе, орындалмайды. Ренжіме. Деп, қалай айтса да, имамды көндіре алмайды. Сонымен
Janazasını çıkarıp aparıp akesini yerleydi şariat talapları boyunca. Balan engsesi tüsüp, köngülü olmay, akemnin ösiyetin orınday almadım deyip üyine kaytadı o. Üyine gelip ekinci katta okuydu. Ben ekinci ne yazdı eken deyip açsa, akesi yazıp koydu. Balam kördün ba, jaksı kördün kiyimde alıp kete almadım degen o. Kördün ba deydi. Aytarım sağan, tek kana imanlılık ben dayındalı solgünge. Deyip son aytkan eken de akesi.